Aduh. Mati, mati. Aduh, aduh. Punya dingin nih. Méh, méh, as, as, méh, buut, aduh. Telah, buut, as. Punapi makayun mangkin punyan bingin as, pedas, kadi pun layu samrak, aduh, déwa ratu, punapi niki? Nah, jani pang tawang, eh. Duh. Ya, nyan pariwa. Nggih. Tiang mara nempukin ané madan. Nggih, patut, tapi niki, aduh. Duh, déwa liang mara nepuk mara monto. Kadén ceraka nawang lelitih ané madan. Ah, nggih, patut. Nyai luwung aluh, nyai ané luwung kéweh. Iya, luwung paling aluh, nyai, tas ujung né luwung ya kéweh rasa. Oh, kowe. Nah, cocok, cocok. Kadi rasa. Akidang mé ngidang ewu. Nanging ngaé ané madan tengah. Mayasa kerti nyujur ané madan langit tondén kawan madan tengah. Oh. Yén ngaé wut mén makejang pangengal wuk. Ngaé tos gumi luwung jakati nyemah Ida Betara ja sing ngidang. Cina, Cina tu. Ratu yang ngeri. Yang hidup, hidup, oh, hidup, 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 sampean tuh. Tawang, asal, tawang. Iya. Iya, orang. Wikan saja hidup. Yén mangkana, sing pradnya, mangkin waluné tenggerak kai mamripang. Yén ten prasida, waluné tenggerak mamripang. Pradnyan sira. Bebalik mangkin Palungguh Ratu ané ngecek ini. Rakana koné nang urip mbok lakar Palungguh Ratu. Aduh, punapi mangkin? Nggih. Né buka jani pang sida madan mati. Nggih. Idang adan madan mati, tali sida madan. Ngidupan malih patut. Hah? Ada sejarah. Rikalaning titiang ané madan ngeseng ya itaru. Nanging wali wong sida anggurin ya itaru. Yén sida saja wong anggurin. Nirjor nirgawe remaja. Né jani tiang matetegar ngamatiang ya ibingin. Jani pangidih tiang mok ning idup kan. Dumadak dumadik titiang ngidang ngamatiang. Cingak, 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 wah, cingak. Ya. Jadi, cingak, cingak, oh, cingak, cingak. Dah, aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, yang berani sampun ngamuk, ngamuk, panjang, panjang. Niki durus, ah. Hah? Punapi, punapi? Ya. Cingak, mok, cingak, mok. Mok, jadi urip hidup, kok. Niki alon-alon ada yang berani. Cingak. Punapi, niki, punapi, niki, yang berani. Weh, ada sing hidup. Weh, weh, ada sing hidup. Né, malu, né, tuh, né, mara jebot. Mati, no, yé. Sampun napi mangkin Ratu Hyang Betari? Kéné, iya. Kalah. Iya, kalah apa né? Si Presiden mau kehidupan ané madan bingin ané sakti. Iya. Halo, halo. Nah, kéné, nah. Aduh, terus kami sesani. Dones mau kalah. Iya. Napi niki, Ratu? Hah? Cara raos titiang ané. Titiang mai sing ja ngalih ané madan mesem, boya ja titiang ngalih madan ya isan. Menang buka jani yén ada madan ya tanyang. Wah, Sang Agung ngaénang titiang ngemang ané madan titi pangancan. Apela bakti déwék titiang urip titiang. Sabaran ané titiang ada. Madadian napa saja wong. Pang sing bocor wong ngajin ané madan ajudik, nglajin ané madan. Saja muak lamun jani ngaku né madan kalah sing nyidang idup punyan bingin, mirib muak ngelah kawisésan, kaluih kawisésan, tiang sing kal magiring yén suba kéto kena muak. Boya ja titiang nasikin segara marepok. Titiang suba nawang muak madan sakti. Titiang suba nawang muak madan wikan. Nanging mawi guna muak. Ya, tan satinut tan ada maring ayun titiang. Amati-mati wong tan putus. Yén sakadi sapunika Bang Hyang Iraka kénten, makayun dumun, ampun ten kénak niki, ngiring mabaosan dumun, ampun ten mrasidang lagi. Laut dah. Titiang ngantos napa. Nah, enak mungkin ada jantos satu bisa. Inggih, lurus, lurus, lurus. Inggih, titiang. Aduh, lurus, lurus. Inggih, sapunika titiang, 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 titiang. Ya, aduh, betul sih, apa tuh, orang? Nah, Luh, Luh ajak makejang. Lautang, lautang pesuang ragan Luh, Luh. Tangkil, tangkil Ida Hyang Betari. Nah, kéto-kéto suba Luh, ariang-ariang ragan Luh tongos ajak makejang. Dija patut né Luh ngoyong, kema ariang-ariang ragan Luh tongos Luh. Nah, kéto-kéto suba melah-melah tegak Luh malu, tangkil-tangkil ring Ida Hyang Betari Luh. Adin bong jama kejang. Jani rén, rén, iban Luh. Jani apa jani bisa? Jani bangunang bangun ragan Luh, alih tongos Luh dija patutné. Patutné kami, patutné kau. Nuju nyaluk sandikala. Belahang, belahang, ada orang galuh kemati. patut. Dija patut Luh ngoyong, ditu aliang tongos ragan Luh. Titiang pada kanganggan Palungguh Ratu, pedek tangkil ring anggan Palungguh Ratu. Oh, iya. Aku mau ke rumah jamu. Tiang, tiang, tiang. Oh, kadi apa kita nonton? Ring kerapan pun sih ada orang yang ada pakai ayo. Satu. Aduh, ya. Ida kalau ida medal, ada mana jadi, iya terah, jadi ajong ida, cari apa ida? Bawa, bro, bawa, ada beli kopi. Iya, si Maraja kubur di dekat imah ya waspa nanti tidak. Patut, patut di sini. Duh, ya tadi marasa merasa di tengah tuh rumah lu anu kata baju nama. Ra, rumah ada tuh. Udah temu isin. Maka perawatan masa sakit lagi. Angon ada kenal. Angon sesengkar pagah baju nama. Tengkorak di Jakarta. Iya, iya, iya. Wah, wah, wah. Wah, ya Allah. Bhagawati Atur Kerta Wahyu Dahat. Aku maring tengah pura kayangan. Betari Kayangan Agung Kerta Wanugraha. Besaur ing pura dua wulu. Rasa kami masuk kabeh. Umat kumite pesan. Sampun aku.